Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena limpahan rahmat dan hidayahnya, sehingga kita masih diberi kesehatan, kesempatan untuk hadir di tempat ini. Salawat serta salam kita curahkan kepada Baginda Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi uswatun hasanah fid dunya wal akhirah, insyaallah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, acara pemantapan, manasik pemantapan PT Annaba Internasional Cabang Sidenreng Rappang. Marilah kita membuka acara ini dengan bersama-sama membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati, marilah kita mendengarkan materi manasik pada sore hari ini yang akan dibawakan oleh pimpinan PT Annaba Internasional Cabang Sidenreng Rappang. Kepada Ayahanda Haji Muhammad Asri Kasman, LC, dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyina wa Syafi'ina Muhammad ibni Abdillah. Salawatullahi wa salamu alaih. Allahumma salli alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Bapak Ibu, duyufullah, duyufur Rahman, saya hormati, saya muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Atas nikmat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sore hari ini, hari Jumat, tanggal 19 bulan Desember tahun 2025. Alhamdulillah, kita dipertemukan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah sebuah takdir dari Allah yang tentunya sudah kita yakini sedalam-dalamnya bahwa pertemuan ini kita sudah rencanakan dan sudah disepakati. Situru'i iye pura irencana sibawa elona Puang Allah Ta'ala, sehingga terlaksanalah apa yang kita akan laksanakan pada sore hari ini, yaitu bimbingan manasik putaran ketiga sekaligus terakhir di tempat ini. Kecuali kalau nanti akan datang mau umrah lagi pada pemberangkatan berikutnya, maka ketemu lagi di tempat ini. Nah, manasik di Madinah insya Allah akan ada, manasik di Mekah juga akan ada. Jadi ini hanya untuk terakhir untuk sore hari ini, Pak sekalian. Sebagai informasi awal bahwa alhamdulillahirabbil alamin, baru tadi ini kami terima dari Jakarta bahwa hal yang paling penting yang kita butuhkan untuk berangkat ke Mekah sudah aman, sudah keluar, yaitu visa. Ya, visa kita sudah keluar, 39 orang yang akan berangkat dengan pesawat Lion Air pada tanggal 23 jam 3 sore kita akan terbang. Alhamdulillah, selesai manenni, massu manenni visata. Nah, itu adalah hasil daripada upaya dan kerja keras kita selama ini, siapkan paspor, siapkan vaksin meningitis, dan terlebih penting lagi, siapkan dana. Pak, namo ke paspor, namo ke vaksin meningitis, ko de gaga dana. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Terakhir lagi ada info yang kita dengarkan dari, karena Annaba ini cabang Sidenreng Rappang di sini ada pusatnya Jakarta. Kalau kita selama ini, selama program ini kita gulirkan dengan harga yang sekian, hotel kita akan tempati di Rua Hotel. Ternyata alhamdulillah rabbil alamin, tadi informasi terakhir, kita akan tempati Hotel Safwat Al Madinah. Safwat Al Madinah itu maju ke depan. Ya tentu kalau maju ke depan, kalau mundur ke belakang. Darun Naim, siabbokoremmi bang, iyaro ku Rua mangolo rijangngi. Nah, iya ko Safwat mangolo lautangngi. Nah, iyaro masigi e ilautangngi. Jaji ko Rua mangolo rijang, mabelai ibanding Safwat mangolo lautang. Apa iya ko Madinah massempajang tauwe mangolo lautang. Ya, kada, nappa tatu hera mata kada majina kata massempajang mangolo lautang. Jadi itu ya, koro kuasana Puangnge, lino iye mallibu. Jadi ko Makkah matu, ko loki Masjidil Haram, mangolo kegaki, mangolo kegaki massempajang, mangolo timorang, mangolo wattang, irija belinne lautang, mangolo suduki wedding meto, appa to suduna, wedding manai mulle massempajang. Karena sholli farda duhri arba rakaat mustaqbilal qiblah. Mangoloko Ka'bah. Ko tommi tu Indonesia makkeda mangolo wattang. Jadi kokoki Madinah massempajang mangolo lautangngi, Bapak sekalian. Jadi alhamdulillah kita punya slogan bahwa lebih baik janjikan yang jauh dapat yang dekat daripada janji yang dekat kasih yang jauh. Pernahkah seperti itu ada perubahan dari yang kita jual di brosur? Pernah. Apa yang menyebabkan? Karena sering sekali terjadi bahwa hasil rapat tidak berlaku setelah berpapasan dengan hal-hal yang tidak bisa kita hindarkan. Ya. Biasa ri rencana makkeda miki lo massempajang tengnga benni matu ko Masjidil Haram. Ternyata, oh, padat sekali orang. Wah, terpaksa apa yang sudah direncanakan tidak terlaksana. Apa iko to nekat pura rencana, meka lo massempajang tengnga benni, rombongan. Apapun yang terjadi, ini sama dengan membunuh diri kalau begini. Apa mappasang Indonesia makkeda mate mua masennangnge, mate padua tellu massola-sola. Jaji aja tassola-sola di. Tassola-sola di. Bapak Ibu sekalian, kami hormati dan kami muliakan. Pertemuan yang lalu kami sampaikan bahwa umrah ini ada empat hukum yang berkaitan. Nomor siddi rukun, nomor dua wajib, nomor tellu sunnah, nomor eppa larangan. Aggati to iye to melo makkibua sewwa-sewwa, nanre gaha, pakkanre ya gaha, engka manenni bahang bakunna. Engka manenni bahang bakunna. Jadi memang ni pasicampuru-campuru nancaji kajulawi. Apa yang saya maksudkan di sini, kang iyaro nomoro siddi sangnge ruku to. Ku rukungngi de najaji de. Harus sangka iyaro gagae. Nomoro dua wajib. Wedding perlu ladde to, tapi wedding mo de gaga ipigau ero gae, tapi engka passellena. Nah, nomoro tellu sunna. Nah, ero sunna e, iya. Ipapole, tanri papole, tette ijaji. Kemudian ada larangan-larangan. Alhamdulillah, kita sudah tahu pertemuan yang lalu bahwa, oh, iye rukunna, iye wajibna, iye sunnahna, iye laranganna. Nah, insya Allah kita akan, pada kesempatan ini kita akan ramu bagaimana supaya bisa kita nanti hidangkan, artinya bisa kita lakukan sesuai tuntunan Rasulullah dan ibadah umrah kita menjadi ibadah umrah yang betul-betul sesuai tuntunan syariah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, tidak berarti karena adanya nomor satu paling penting rukun, nomor dua pentingna wajib, nomor tellu pentingna sunnah, nomor eppa larangan-larangan. Dena berarti makkedae selesaikan manengngi jolo iye parelluewe. Purapi iye penting ladde'e, rukungnge, nappa tu lette lokko wajib e. Apa ko melo pikkiriki secara biasa, iya tuju penting-penting melo pigau maneng, selesai maneng pi itu nappa tu lette lokko bagian keduanya. Iya, selesai pi bagian kedua baru, iya, pura pi tu maddakkal, te nappa massalaga. Pura massalaga nappa maggello. Dena jaji makkeda tu maggello jolo nappa massalaga. Makkutana iya, keda aga yaseng maggello, yaseng massalaga. Jadi, iyewe iye melo pigau e, sicampuru-campuru. Bahkan iyaro nomoro tellu e jolo jama-jamang matu ipigau, nappa nomoro siddi e, nappa nomoro dua e, paccappuru pi matu ero larangangnge. Aga yaseng? Jaji, ko to melo umrah, nasunnakengngi Nabitta makkedae appepaccing-pepaccingki jolo. Aga melo ipaccingi watakkale? Aga melo ipaccingi pakeang? Apa iko bunga lao i tau i Makkah tu hampir tidak ada orang yang pergi ke Mekah, na iya matoro wajujunna napake pole kamponna, iya matoro napake tama Mekah, karena Mekah itu adalah tanah suci. Makanya dikatakan tanah haram. Apa artinya tanah haram? Harangi nattamai ko tania selleng. Upe'ta tu idi pale he. Coba na tania ki selleng de naweddikki lokoro. Engka memang to koro ko meni dapi. Oh, cawe ni kota Mekah. Engka metto laleng pale se koro. Tariq li ghairil muslimin. Ko tania ko selleng iya mula lesse he. Nah, aja mo terru. Itu, jadi kita perlu bersyukur karena orang Islam yang dibolehkan ke sana. Nah, iya ko meloni lokoro, alhamdulillah persyaratan sudah lengkap, meni lao Mekah. Ipaccingi. Engka biasa gurutta ko berapa mappagguru, makkeda pekko yaseng ipaccingi pakeangnge, makkeda aja na iya motu wettu wajummu mupake makkandang ko kampong mupake lao Mekah. Itu harus. Jadi, Pak sekalian, sunna'na umrae iyanaritu, yalleggai iyaro gagai yang kemungkinan weddingngi matu makkasolang narekko purani mannia. Aga wedding makkasolang, biasa ko marakka baranni, marakka baranni, deni seddingngi alewe tassippa kanukue. Tassippa kanukue. Nassabari tassippa kanukue lettu okkoro tona manengka mana peddi makko. Maddarani. Nah, itu hal-hal yang tidak dibenarkan, larangan. Jadi, bissa-bissai manenni, paccing-paccing manenni. Sama juga dengan rambut, atau tidak usah saya katakan rambut, sama juga dengan bulu yang tumbuh di badan. Nah, itu juga harus dibersihkan. Jadi, tatoba-tobakan kutta ko malampe i, tappa-tappa ulu e ko malampe i. Pahatta? Ya. Jadi, bahasanya seperti ini. Kadang orang kalau saya jelaskan seperti ini, kada maje pe nang kamu tau maka lampe uluanna lao manu. Oh iya, alhamdulillah bisa. Yang dimaksud di sini, jangan sampai nanti kita sudah labbaik Allahumma umrah, lalu rambut itu tidak, apa namanya, karena panjangnya mudah untuk lepas. Taccabui, taruddui. Ya. Nah, lepas bulu dari tubuh sesudah kita niat, ye, maddenna ulua e, maddenna bulu-bulu okke, maddenna bulu okkuewe, dan semua bulu yang ada di badan tidak boleh sesudah kita niat. Nah, jadi nasunnakengngi Nabitta makkeda, iya ko meloki mala umrah, sunna itu pacci-paccingi jolo. Toba-toba kanukue, tappa-tappa itu bulu yang tumbuh di badan. Karena apabila sudah kita niat labbaik Allahumma umrah, lalu barang itu tercabut, itu adalah pelanggaran. Jaji nasunnakanni Nabitta. Nah, tobai kanukue, bulu yang panjang itu dipendekkan atau dipotong, Bapak dan Ibu sekalian. Nah, iko purani ro cemmeni. Nasunnakansi Nabitta mandi ihram namanya. Nah, mandi ihram. Puraki mandi ihram, iya, pakai lagi pakaian ihram, puraki pakai pakaian ihram, massempajang siki, massempajang sunna ihram, sunna ro, siagani sunna? Buro siddi mattappa kanuku, pendek-pendekkan bulu, kemudian mandi, kemudian pakaian ihram, kemudian salat sunat ihram. Ini semua adalah sunat-sunat yang ternyata mendahului daripada yang rukun. Ya, mendahului yang rukun. Sekali lagi, saya kembali, biasa kita pikir makkeda, iji kong kami jama tona nama to yolo. Ya, lai tebbang jo, nappa lai tutui, nappa lai potong-potong. Nah, itu mattebbang aju ki umpamanya ukur. Ya pokoknya ndak. Wedding po makkeda iyaro jolo taki-takina ya. Ijama ri bereska baru lokko. Nah, seperti itu ya. Nah, jadi kita harus bersih-bersih ya, potong kuku kalau panjang, kemudian potong rambut. Karena kenapa? Dikhawatirkan sesudah nanti niat, maka itu terlepas, itu adalah pelanggaran. Ala massea-sea mua, ijama manengi matu rukung, ijamai wajib, ijamai sunnah, ternyata ada juga pelanggaran. Wah, salah-salah tu jama-jamangnge de. Ya pale ku assai wedding sijaji de nasukku. Ya. Aga je naseng tau ero. Ya, cuppe cedde. Sukku cuppe cedde. Itu kita khawatirkan. Nasaba iyakkattaiye meloki passukku-sukkui, betul? Miki passukku-sukkui pelaksanaan ibadata, namariu Puangnge mitaki makkeda, "Wih, engka mana je atakku makkoe, mengka mana attong-attongeng makkoe lo jamai iro passuroangnge yang saya perintahkan kepada dia." Nah, di dalam surah Al-Bayyinah itu, "Radiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasyiya rabbah." Allah rida kepada kita, kita pun rida kepada Allah. Nah, wih, ku mario ni Puang mitaki, mario toni lu Puang Allah Ta'ala. Insya Allah sudah ada kebaikan yang sangat baik di situ. Nah, jadi pas kalian, ku purani nangnge mattoba kanuku, mapponco-ponco bulu, kemudian sudah mandi, kemudian sudah salat sunat ihram, aga sipigaureng, engka mopaga sunna'na, atau roko meni matteru, atau wajib meni matteru, dan seterusnya. masih selang-seling. Ya. Nah, kalau sudah tadi ini semua, barulah kita masuk pada rukun. Tamani okko tona'na. Aga iyaro tona'na? Iyanaritu meloni mannia laksanakan umrah. Marepa maneng tu lettu ko idi, makkada tuju tettuju siddi jama-jamang. Kiappala tekkiappala siddi jama-jamang. Aga nalisui, degaga sangadinna niat. Innamal a'malu binniyat. Jadi harus diperbaiki niatnya nanti. Nah, puraki massempajang nappani manniat. Aga melo iniakang? Jadi aja na niat guri, niatna dioe. Ya. Apa namo tu dioe mega tu rupanna niatna tu? Engka niatna mandi ko puraki nipaski, engka niatna ko puraki bulanan, engka to niatna ko purai wenni Juma. Lele maneng. Ya, jadi itu nanti niatnya, kada bani wakkatta cemme era karena Allah, nawaitul ghusla lil ihram sunnatan lillahi ta'ala. Ya, itu. Nah, kemudian, melo siki massempajang sunna maturo, usalli sunnatal ihrami rakaataini adaan lillahi ta'ala. Dua ni niat. Ya. Pa itu ko makkukkoe meka lo umrah. Niat ni gairo. Apa bercabang tu pendapatna tu macata panrita. Kada nametta naji tu. Nappa nulle kapang 50, 6 uleng melo telo umrah, manniat memang tu meka lo umrah. Tapi bukan itu yang dimaksud, ya. Pasilennerengngi. Jadi, usalli sunnatal ihrami rakaataini adaan lillahi ta'ala. Wakkatta massempajang sunna ihram dua rakaat karena Allah. Kenroki manniat cemme, okkoki hotele tamatu Madinah. Kenroki manniat massempajang sunna ihram, okkopi onroanna. Puraina jello Nabitta, pada pura-pura yang dijelaskan. Ya, jaji massara'i cedde iro antara purata dio, purata mappakeang ihram, baru kemudian manniat untuk melaksanakan umrah. Ya, siaga perbedaanna, de tona metta, nulle kapang paling tidak, iye ko maeleki mandi ihram okko hotele e matu ro, napura piloro tu jokkai salaiwi Madinah lao Mekka, mettettai antarana mandie siba manniae. Mettettai. Jaji massempajang sunna ihram ni dua rakang. Makkedai bacana, wakkatta massempajang sunna ihram dua rakang karena Allah. Pada biasa massempajangki, makanja gere nasaba panritata, tentu Nabitta nonri sanre, narekko to massempajang sunna, naiala surah Al-Kafirun sibawa surah Al-Ikhlas. Ya. Qul ya ayyuhal kafirun dan seterusnya, lakum dinukum waliyadin. Qul huwallahu ahad, lettu cappa'na, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapala maneng mo ero di. Ya. Pak ulari tau engka tau makkeda, "Ya, de ji wapala ya Al-Ikhlas, ya Qul huwallahu wapalamu." Engka tau makkeda, "Ai, Qul ya ayyuhal kafirun mawata-wata je seddi maderri pusaki ku tengngana laleng." Ya, goro mani pabbalu e muda kada, "De, kegi jepi mutaro lakum dinukum waliyadin." Oh iya, di, nappa ni rokok. Bapak sekalian, sekadar intermezzo, Pak, ya, Bapak sekalian. Selama ini PT Annaba Internasional meyakini bahwa salat sunnah ihram itu fardan, fardan. Satu-satu, tidak jamaatan, ya. Jadi nanti salatki satu-satu orang. Walaupun nantinya insya Allah nanti saya sama bapak-bapak maju ke depan untuk melaksanakan salat sunnah ihram. Insya Allah saya tidak lepaskan bapak-bapak. Saya upayakan, duduk ki, di sini ki sholat, baru kita jelaskan bagaimana, bagaimana tempat ini adalah tempat termasuk mulia, karena tempat ini ada bekas tapak-tapak kaki orang mulia, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan sebagainya. Lebih-lebih lagi sosok pribadi mulia. Oke, biasa monro Nabi sallallahu alaihi wasallam makkalejja wettunna. Jadi, seperti itu nanti, Pak, ya. Nah, jadi ko purani massempajang, assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri. Koniro betul-betul fokus kepada Allah. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, atubu ilaih. Betul-betul ingat kepada, "Ya Allah, aku datang ke tempat ini semata-mata, ya Allah, aku ingin mendapatkan ridhomu dengan melaksanakan perintahmu, yaitu ibadah umrah. Bagaimana kamu umrah? Saya sudah laksanakan sunat-sunatnya, ya Allah. Sekarang ini aku akan masuki intinya, yaitu niat. Innamal a'malu binniyat." Makkedani niatna narekko malaki umrah duang rupa. Nomoro siddi, labbaik Allahumma umratan. Nomoro dua, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Siddi maponco-ponco, siddi malampe-lampe. Iye ko ero pertama, tellu lappami, labbaika Allahumma umrah. Purani, iyanaro niatna, pole okko ilalengngi, maenre lokko he. Labbaik, jaji engka to okko ilalengngi, engka toni massu okko he. Makkeda Puang, yo, melo tongani matakku ipigau ipakkasiwiang surangngi. Labbaik Allahumma umratan. Nawaitul umrata, satu, wa ahramtu biha, dua, lillahi ta'ala, tellu mato, tapi ada kata-katanya. Yang kemo pamunrinero, saya niat melaksanakan ibadah umrah karena Allah. Yang kemo pamunrinero, wakkatta pigau jama-jamang umrah karena Allah. Inna dina yusrun la yusyadda dinu illa ghalabahu. Agamana Puang Allah Ta'ala ini adalah agama yang mudah, tidak memberatkan kepada hamba Allah itu sesuatu yang tidak mungkin dia bisa laksanakan. Jadi, siaga? Eppa, kega tapoji? Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, satu. Labbaik Allahumma umratan, dua. Aku niat untuk melaksanakan ibadah umrah, tiga. Wakkatta laksanakan pakkasiwiang umrah karena Allah. Idi mani bawang, kega tapoji? Luar biasa sekali ini, Pak. Ya? Nomor dua yang pendek-pendek, ya. Iya, ponco-ponco. Apa bagus juga kalau itu pilihan ta? Labbaik Allahumma umrah. Ini suara berasal dari lidah, kemudian kerjasama dengan bibir, tapi tidak terlepas, ada di dalam hati, ada di dalam pikiran, "Ya Allah, aku hadir di tempat ini, aku mau melakukan itu." Ya, iya Puang melo jama he. Nah, itu. Ini niat termasuk rukun inti daripada pelaksanaan ibadah umrah. Jadi, labbaik Allahumma umratan. Ya Allah, aku datang hadiri panggilanmu, ya Allah. Aku ingin melaksanakan ibadah umrah. Isiaga naro? Eppa. Satu, dua, tiga, empat. Ini yang empat ini terbagi dua lagi. Tapi aja na jo, aja mo tapusing le tau, karena makan aja seddingi ga. Kega wakkeda, yennangngi iye labbaik Allahumma umrah, nawaitul umrah wa ahramtu biha, aku niat, iyaro ko aleta melo lolongengngi appalanna iyaro pakkasiwiang umrah e. Nah, ternyata agama Islam ini ada apa ya? Aja na tuju ri alemu bawang. Nah, ada sifat, sikap loyalitas kepada sesama kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iyaro? Engka matau melo muhadiahkan iyetu jama-jamang umrah mupigau e, dibolehkan oleh agama, lenni niatna. Nah. Tidak tertutup kemungkinan kita tidak ada seperti ini seandainya tidak ada bapak dengan mama. Mama, bapak dulu makkumani cinnana elona untuk sapui Ka'bah, sapui Baitullah. Tapi apa yang hendak dikata, mencapai di sana itu waktu cukup sulit, Bapak dan Ibu sekalian. Mereka adalah orang yang berjasa besar sehingga kita seperti ini. Macinna ladde kasi lo Mekah, macinna lo siarai Nabitta, tapi kemampuan tidak memungkinkan. Ternyata ada anaknya yang sukses. Ingat kepada bapak, ingat kepada ibu. Malah ada yang biasa ingat neneknya, malah ada yang biasa ingat keponakannya yang dia anggap, ya, tantenya yang dia, oh, matana ladde ka seddi kuro tau ero karena saya bisa besar seperti ini karena jasa-jasanya. Jadi itu lain niatnya. Aja najo ni bahas iro malampe ladde matu, okko piro matu napa ya, anu ya. Jadi naro jolo ko niatki untuk kita, untuk kita dulu ya. Terkecuali nanti kalau umrah kedua nanti kami bimbing bahwa begini niatnya kalau untuk orang yang lain. Bapak sekalian yang kami hormati, kemuliakan, iko purani makkeda labbaik Allahumma umrah. Padani tu natassanrupa, narekko to massempajang, purani makkeda usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Aja namutuli micawa keke-keke, dena nawedding. Padahal sebelumna ero makkedako Allahu Akbar, iko mani keke-keke, kaka-kaka wedding maneng moto. Tapi pura makkeda Allahu Akbar, dena nawedding. Ni sebelum makkeda Allahu Akbar, weddikko manre, weddikko minung, inung riasa ga melo minung. Tapi pura makkeda Allahu Akbar, dena nawedding. Sebelum kita masuk, ternyata boleh. Tapi tamani okko ragagae, maka tidak bolehlah kita lakukan. Mappammula pura labbaik Allahumma umrah. Dena nawedding ipigau iro larangan-larangan yang ada. Tiga khusus untuk bapak-bapak, dua khusus untuk ibu-ibu, ada enam sama-sama bapak-bapak larangan, sama-sama dengan ibu, sembilan bapak-bapak larangan, berapa? Delapan untuk ibu-ibu larangan. Dena nawedding tu mapparpu tauwe. De to naje tu mapparpu, ka apa aku ni perjalanangnge. Apa ime biasa tu mapparpu, tu mabballo-ballo narekko depa tu jokka. Nah, seperti itu ya. Nah, jadi pas kalian saya hormati, saya muliakan, jadi sudah rukun yang pertama. Masuk lagi kepada sunat. Sunat ya. Ya, tapi saya langkai saat ini, iyaro onrotta mannia ro termasuk ni ro wajibna. Koki masjid Bi'ru Ali matu di, kuro matu mannia. Wajibna na iyaro. Artinya ko iya ko de tu kuro mannia asama umrata tapi engka passellena. Aga pasi passellena? Menyembelih dama, gere bembala sidi. Tapi insya Allah kita akan laksanakan semua sesuai tuntunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi sunat, rukun, sunat, wajib, rukun. Kega sunatna mandi. Kega wajibna di tempat itu kita niat. Kega rukunna niat itu sendiri. Ya. Ko purani lisu si lokko sunnat. Apalagi sunnat sudah itu, nasunnakan Nabitta makkada, pakkoli-kolingi itu lidamu, basahi lidamu itu. Ya, engka tellung rupa gaga napuji ladde Puang Allah Ta'ala, qalban khasyi'an, lisanan zakiran, apalagi satu, yaitu lidah ini selalu basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rica-ricaki iye tu lillamu rampe-rampe pada-pada narampewe Nabi Ibrahim alaihissalam. Wettunna riubbi pole ri Puang Allah Ta'ala, wettunna risuro pole ri Puang Allah Ta'ala, ya. Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Isuri Nabi Ibrahim angobbirengngi iyatu ahajjangngi umrae lao ri sininna rupa tauwe. Makkeda Ibrahim, aga pangullenna suaraku iya na makami ponco, makami de napada makkokkoe engka talipong, engka video call, engka tania video call e. Eko mette ka makkeda pada lao ko me Ibrahim, me Ismail, me wedding mengkalingai. Betul? Jajinna Ka'bah nabangun Nabi Ibrahim, Nabi Ismail anakna pampeangengngi. Batu bata. Purani ro noni Nabi Ibrahim pole ko accekengenna, maccenni-cenni ni mitete we. Ah, pada alena e. Iko pura najama-jama gaga tu no tu mitete kada, oh iya wita masala-sala. Oh makanja ni kutujunna. Saya baca di dalam kitab klasik, buku kitab kuning itu, oh makkui pale Nabi Ibrahim wettunna selesaina nabangun Ka'bah. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal, malampe ceritana, kutumi cerita manengi, waktu kita terbatas, Bapak Ibu sekalian. Jadi, makkeda Puang Allah, wa azzin fina, mubbirangi. Makkeda Nabi Ibrahim, de kasi je nulle lettu e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko isuro ko pigauni. Aja nuntu protes-protes. Alaikal azan wa alayyal balag. Iya mana na akoro Nabi Ibrahim, makkebani Puangnge, tugasmu usurakko attekko, lettu tellettu na ri atinna atakku iya mana silino, tugasna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedani Nabi Ibrahim, labbaik Allahumma labbaik. Engka mana tu sejarahna, Pak? Sejarahnya. An-Naba Internasional bukan hanya mengantar Bapak Ibu untuk berhaji, berumrah, tapi jadikan An-Naba Internasional sebagai madrasah, dena nerulli mala sepatue, pa male bo tasai tulu massikola, kesempatan ini ikut beribadah haji umrah di An-Naba, insya Allah kita juga akan mendapatkan ilmu-ilmu dari agama itu sendiri, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah. Hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sunnah ni ko purani makkeda labbaik Allahumma umratan, tapakkodini labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Tapala maneng mo ero, depa. Tapala muka apa di? Iya, makanja ji tu ko melo ma haji te matu engka pammanasi, si beli bolata lauki tengkaling-kaling di kiappalangi itu, kiappala batto. Sebab transfer ilmu atau mengingatkan apa yang kita sudah tahu tapi lupa, itu nasihat-nasihat itu. Jadi tabe gere, tapakkoling gere. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla lil ihrami sunnatan lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma umratan. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Alhamdulillah. Iyanaro yaseng makkeda Nabitta, napoji ladde tu Puang Allah Ta'ala ko engka lila marica nasaba assikkiri lo ri Puang Allah Ta'ala. Tania nenna salah. Apa melari to engka to marica apa galidana. Nauzubillah. Tapi de to tu wanu ko iya, apa engka to tu bahasa makkeda salakai mammekko e. Aga? Salakai mette e, ulawengi mannenna. Ulawengi mammekko e, salakai mette e. Artinya elastis moji itu gagae, iko to mannenna na engka attujuanna ero nenna ya nennaki ya. Aja tosi na yala siseng ero makkeda, ulawengi mammekko e, mammekko matteru. Ina jaji jama-jamangngi, Pak. Jaji. Iya ko nenna mappatuju, tanennakeng iya. Jadi aja lalo wettunna manenna tu mammekko, wettunna mammekko. Heran manusia ini. Jadi pas sekali jadi sunat itu ya, sunat labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sementara kita dalam keadaan niat umrah, itu namanya kita sudah ihram umrah. Ya, ko purani manniat labbaik Allahumma umrah, taliserini sibawa sikkiri. Ya, dena naeloreng dipegau ero hal-hal yang dilarang karena kita sudah di dalamnya, di dalam ihram. Labbaik Allahumma labbaik. Jadi itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam maega ladde iyaro aga-aga napigau Nabi Ibrahima, nawariskangngi Ibrahima lokko Ismail, lokko Ishaka, lokko nabi-nabi imunrinna lettu okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi syariah yang dulu diwariskan sampai kepada Rasulullah, termasuk pelaksanaan haji. Ternyata termasuk ini sunat-sunat anu juga. Jadi diupayakannya sesudah nanti, Pak, itu ko purani manniat makkoro, kita berusaha zikir. Ya. Pigaiwi baca-baca, bersikiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sunat. Sunat kita berdoa, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Basah lidah ini karena zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita adalah hamba yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Agapi, ya, makanja tu tapapole sininna iro amala-amala makanja e di dalam kita ihram umrah. Silengengi appalanna narekko isaliwennai tauwe ihram umrah atau haji dengan di dalamnya. Silengengi pallolongenna narekko okkoi tauwe Madinah makkasiwiang sibawa okko Mekkah. Manessa-nessa hadese. Jaji sininna makanja-kanja e ko engkaki okko Mekkah matu, terutama ko purani labbaik Allahumma umrah, tapi gau laluni iro sininna makanja-kanja e. Tapi laini iro masalah-salah. Ya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Namoti denre-denremi iyero tau, de kasi, engka je palenangi, aga-aga de wita ye, batu tu talleppoki matu, muiwei-weimi iyero tau. Wih, kanja'na kutu pura mannia umrah, ilalenna umrata na ipakkoro. Ketu kasi tau na, nalupaiwi anunna he. Nallupai tase' nengka podi nakuro 10 juta. Weh, sarana kininnawana tau itu kasi nallupai tase' nengka anunna, takko engka mane pasiruntukeng. Kanja paha mallotto-lotto tapi gau. Okko toni Madinah, pura toni mannia mala umrah, tapi gau iro jama-jamangnge, masya Allah. Ya, kita kakele di, apapun yang kita bisa bantu kepada orang, terkhusus sesudah kita ada di Madinah, terlebih khusus lagi ko purani mannia, labbaik Allahumma umrah. Napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala iro amalana, Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maderri ko tu mabbicara makkuae, makkedai meka matu iya pigei bara uwelli, engka moro matu sibakku makkarengnga, bara longi appalammai. Aga nasenna ku makkiro, yakkalengi si ku makkiro, yakkalengi. De namelo yakkalengi agamae, Pak. Biarkanlah sesuatu jalan stabil. Ya, aja takka, stabil aja. Engka tita tau, melo menre otoe. Tau saka sila dia menre. Engka masa purani mappake erang, umpamana takkalupai, natutu ulunna. Laksanakan, asa pura tu magguru makkuatu, itu adalah semua termasuk baik. Pokoknya, dena nakkacubu lo ri sese labbiretta maneng hal-hal yang baik, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Oleh karena itu, ndak usah kita panjang di sini. Saya ingin bahwa sesudah kita niat umrah itu nanti adalah pahala yang berlipat-lipat yang Allah janjikan kepada kita semua. Insya Allah. Nah, dena nawedding mappangewang tauwe, dena nawedding mappapole agaga masala-sala tauwe, apa engka tau pole melli cicci dondo, kenro melli okkore 10 garang, siano welliangngi 10 mi 2 juta. Lao toni kasi ro sappa. Okkoro tujunna lao ka melli he. Siaga melli 12. Lettu i okkoro imoro pabbalu, imoro toko. Decena me kurang 10 pa 4 juta. Ternyata 10 memang 4 juta nelliangngi. Magi nakkeda 12, saba ko laing melli matu lettu ki kampongnge makkeda pada-pada wi tanenna yanu. Cia saingi. Nauzu. Ada itu, Pak. Tapi di haji biasanya itu, atau di rombongan yang terlalu banyak, tidak mau disaingi. Nauzubillah. Hindari hal seperti itu. Tidak boleh, Pak. Al-Quran yang langsung, "La rafasa wala fusuka wala jidala." Ya. Dena wedding mappangewa-pangewa, dena wedding buat sesuatu kondisi risau, masalah-salah di tengah-tengahnya, ini tidak boleh. Nah, baik, Pak sekalian. Magapi na wedding maggonci tauwe, mattobba tauwe larangan-larangan di dalam ihram, selesaipi mattawape, selesaipi massa'i, selesaipi mattahallul. Ya. Kenroki mannia, kenroki mattalbiyah pada jelaskangngi nangnge, manniaki okko Bi'ru Ali, Sulhulaifa. Cawe ladde mopa pole jantung kota Madinah. Kira-kira iya 15 menit yang oto itu lettu nokkoro. Ai ko ki Bi'ru Ali, ba pada tu pi kilo meng oto lettu Mekkah. Nah, iyanaro matu metta. Cinapa mi? Ya, iya ku tau pole bila agama, apa? Masamba ya. Jadi harus ekstra hati-hati di situ, jaga, jaga. Saba nappaki melo lettu Makkah, iko tu lettu na Makkah pengaturan hotel, kamara siaga ka iya, lantai siaga ka, kenroki buang air kecil, kemudian bagaimana, bagaimana, kenroni monro halo-haloku, banyak yang mau. Dan terkadang pemikiran seperti itu, matakko-takko toni pole Madinah mangoto, mega toni melo ipikkiriki, ai, mesani terjadi hal-hal yang terjadi pelanggaran. Engka lalo jamaah, lettu i Makkah nasaba matekko i mangoto, nalleggai pakeang ihramna, nala handuk natama WC we menghayal. Nallegga pakeang ihramna, padahal itu tidak dibenarkan. Biasa bapak-bapak we takkola naseddi melo jolo yalleggai pakeang, diji tu mabiasa mappakeang koe, we massulara ni. Sulara la, apa massulara lampe atau mallipa, inappa mabjukuta, makkasolang itu. Depa nadapi wettunna makkoro, ku bunga lettuki Makkah. Magapi pewenna wedding tolai je, wae deji tu biasa makkoe. Purapi mattawape, purapi massai, purapi maggoncing. Iko lettu, lettu bani Makkah gacina di, dari Madinah sampai di Mekah itu siap-siap kita turun melaksanakan rukun berikutnya, yaitu melaksanakan tawaf. Tawaf. Iko mattawapeki aga si melo pigau, iko engka melo pigau harus siniakeng. Aga si melo pigau, meloka mattawape. Maga si ipau ko tu me mattawape? Nawaitu tawafal umrati sab'atu asywatin lillahi ta'ala. Wakkatta mattawape umrah wekka pitu maccanne karena Allah. Cenneni. Siagani nia, mabela megani kapang nia? Misalnya lupai. Ada doa-doa khusus antara satu putaran dengan satu putaran. Nasunnakan Nabitta ko to mattawape, mappamulaki cium Hajar Aswad. Maccenneki bacaan-bacaan sunat semua. Maccenneni lettuni mattemuni tau paisisa, losiki mabbau ko Hajar Aswad. Jadi akkapituki maccenne, akkarua mabbau. Nabitta wettu ero paccedde mopa tau. Iyo pa makkukkuwae, makanya Nabitta luar biasa itu, Pak. Natinjau Nabitta, agama ini akan tersebar luas dari ujung timur sampai ke ujung barat dunia. Marejjing ladde matu ukkoe. Aja namurejjing lem ko. Bismillahi Allahu Akbar. Paseppu memang iko. Mabbau mappaleccing sangi tau edi. Paleccing sunna, sunna maneng ya, Bapak sekalian. Ko purani ro, alhamdulillah rabbil, masih ada sunat-sunat itu. Masih ada sunat-sunat, ya. Sunat, salat sunat tawaf, berdoa, berzikir di multazam dan seterusnya. Selesai itu baru kita bergerak kepada rukun yang ketiga, ialah kita melaksanakan sa'i. Aga si mete pigau, meloki massa'i. Aga si bacana? Nawaitu sa'yal umrati sab'atu aswatin lillahi ta'ala. Wakkatta melo massa'i wekka pitu lo lisu karena Allah Ta'ala. Cennini Safa Marwah, Safa Marwah dengan doa-doa tertentu. Kemudian rukun yang terakhir itu tahallul. Iya, maggoncing uluwakki. Tahallul rukun, tidak boleh tidak. Itu harus dilakukan. Maka di Nabitta, rahimallahul muhallikina, rahimallahul muhallikina, rahimallahul muhallikina. Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkada, iriamasewi pole ri Puang Allah Ta'ala maggondolo'e. Mette si Nabitta, riamasewi pole ri Puang Allah Ta'ala maggondolo'e. Mette si siseng, rahimallahul muhallikina. Riamasewi pole ri Puang Allah Ta'ala to maggondolo'e. Mette manero siddi sahaba, de namelo maggondolo. Wal muqassirina. Isuro Allah Ta'ala, maka tosi pe tau ero polo cedde bawang ulu natappa. Makkeda Nabitta, rahimallahul muhallikina. Namasei matu Puang Allah Ta'ala tau iya nu cedde ulu natappa. Tapi ini di sisi bapak-bapak. Untuk ibu-ibu hanya muhallikin. Misalnya muhallikin, itappa bawang cedde. Kalau bapak-bapak ini tadi yang dua alternatif, melogi muhallikin, maccukuru cedde, melogi al muqassirin, melogi maggondolo. Ya jara wa gondolo ko laoka. Maka di jamaah, magi pale de tali na, namasei Puang Allah Ta'ala maggondolo e. Oh, engka sabana. Aga sabana? Engka ulukku kui munri. Wettunna to anak-anak pagandang karesa to matoa riolo. Engka pabarre'na. Ito anak-anak tolo macculi-culi kur mattimbangi tauwe. La mabela manero soro dacingnge, depa mengka pada napahangi. Katu batu, batu dacingnge putai makkoe. Nasoro kecappa'na de nattungkai. La taddenna mani layawa, makkenna ukkue. Bola lettu makkukkuae. Kada ka iya upanu-panu agondolo pite ro bolae. Misalnya makkeda te la pangantar bang koluna. Misalnya menre emosi, saya tidak gondol. Jadi engka metu perhitungan-perhitungan yang harus kita pakai ya. Jangan sampai kita kejar yang pahala, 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 ternyata nanti akan memunculkan hal-hal yang kita tidak inginkan, ya. Jadi idi mani matu meki maggondolo, silakan, ya. Meloki maggonci cedde. Baik, Pak sekalian saya hormati dan saya muliakan, saya kembali, iya kokki Madinah, kokki Makkah tu matu, Pak. De tu nasirewo pada ko maiye. Aga sirewona tauwe ko maiye, makkeda maji nengka to massempajang mangaji, de namaladde nabaca bismillah, makkeda tero de namaladde, maji nengka to massempajang naladde bismillah, makkeda de nakunnu, maji nengka tau kunnu, kede tau kunnu, maji nengka de nakunnu, reppana ko mai tau makkukue. Magi nengka de lo murusu maneng, jamani muasengnge tuju, pammekko aja na muasengnge tauwe salah. Kalau di sana nanti tidak ada seperti itu, Bapak sekalian. Iya. Jaji, lisuna cedde makkeda, Iyaro nangnge niat e nasaba mega rupanna yallupai kammai, niatki labbaik Allahumma umrah. Niat pertama ero naddi meloki mala umrah. Manniat siki melo siki mattawafa nawaitu tawafal umrah. Mesiki massa'i nawaitu sa'iyal umrah. Nawaitu tahallula manniat siki. Makkedai panritata iya maegae naccinrolai masyarakat, namode natapammulaiwi makkeda nawaitu tawafal umrah, nawaitu sa'iyal umrah, jaji matoni jama-jamang umrata. Aga nassabari? Makkedai, iye ko purani tu makkeda labbaik Allahumma umrah, tama manenni, narippu manenni tu niatna iyaro nangnge tawafa sibawa sa'ie. Apa tanie umrah ko degaga tawafana. Tanie umrah ko degaga sa'i. Iko siladdeki naseng mapala manengngi akko tau, akko niatna, akko niatna. Namo okkomi bawang tu tamania labbaik Allahumma umrah, jaji toni. Ya. Iyami ko pada ke Indonesia tu kebanyakan ya, kebanyakan hanya sedikit, terutama akhir-akhir ini banyak digerogoti itu, banyak di, apa namanya, di Indonesia itu Imam Syafi'i kebanyakan makkedai makanja narekko tuli iperbaharuiwi nia'e. Kanja ko tiperbaharui nia'e. Agaro contona nabbereng makkedai, iyeko uleng tanggala 17 uleng 2 matu iye wenni tanggala 18, makkedani nawaitu sauma gadin an adai fardhi syahri ramadana imanan wahtisaban liwajhillahil karim. Wakkatta mappuasa siuleng, uleng iye, siuleng iye taungngewe. Ya. Jaji makkedai to macce sesa, wenni pengeng aja namunia mappuasa ko baje, apa purani muripu pammulanna. Pa esangngi siuleng 30 essona. Tapi makkeda Imam Syafi'i, itu ya apa, beragama kita seperti ini harus memahami semua. Yo putu tau ji mako ko sesa nappa ngewani mangka di mania. Salah iko, maka di mania. Mana ke ji mania ko iko, salah ko. Itu yang ramai kita di daerah. Saya menyampaikan kepada, apa namanya, Pak sekalian, aja tappangewani, pura tangkalinga, engkai nola panritata, tajamani tammekko. Kadai guru tapukali, yang penting tania iko makkibua laleng. Ko engka mo nataro iyaro panritata mariolo, olani salah siddinna. Jadi Pak sekalian, iko tu purana mattahallul, selesai manenni jama-jamangnge. Jajini umrae, alhamdulillahi rabbi. Jajini siddi. Wih, masya Allah. Siaga jarana? Kira-kira pura kira-kira 13 janna pura tamannia lettu selesai mattahallul. Ya, selesai tahallul. Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, meloni sitengngana enneng. Mudah-mudahan nanti ada yang menyampaikan pertanyaan supaya bisa berkembang lagi, tapi perkembangannya tidak terlalu banyak yang kita waktu mau ambil. Terakhir saya sampaikan bahwa nanti kita awali kegiatan di Madinah. Kita awali kegiatan di Madinah. Saba ero ko tulo umrah, engka tu dua program na travel e. Engka mappammula Juppandang, Jeddah, Mekah, Madinah, Jeddah, Juppandang. Engka to Jeddah, Juppandang, Mekah, Mekah, Madinah, Juppandang. Jaji iyaro matu idi yolaewe mappammula Madinah ki, Juppandang, Jeddah, Madinah. Selesaipi jama-jama ku Madinah, nappa tu lao Mekah. Ennekki essona, insya Allah masih pun tu madising-dising, amin. Itu engka kemampuannya untuk makkasiwiang dari Puang Allah Ta'ala, ya. Insya Allah ini juga nanti kita perjelas setelah berada di hotel di Makassar. Engka wettutta siwenni mabbenni istirahat, sesudah, apa namanya, sholat Isya makan malam, kitab bimbingan, atau paling tidak sesudah sholat subuh kitab bimbingan permantap lagi sebelum kita berangkat. Yang kita mau lakukan di Madinah, meloki lo massempajang ri masigi'na Nabitta, makkoling-koling, nasaba sisemmi okkoro akkasisebbu pa okko maiye. Meloki lo maga ko Madinah, meloki lo siaraiwi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi tu melo lo siaraiwi, luar biasa kebaikannya beliau atas keberadaanta. Di? Indo'ta tu macinna laddeki lo siaraiwi neneta, engka neneku ingerang, bukku ni kasi magala makkibua benrang. Iye, ko nalai soddo'na lo massoddo, ala runtu mani agaga, koro natettu maka keddo. Nakeai, nakeai, ala gasing. Gasing naruntu. Ya, pikir kada, engka poku. Iya naro naseng. Nalai ero gasing, nabisina paccing, nappa napalissu lo bolae. Wih, berbunga-bunganya hatiku. Neneku ladde ko naperhatikan, mi an pikiri ka, ko engka gasing naruntukanga. Saya sudah hajikan beliau. Dikasi nadapi lo sapi Ka'bah, tapi saya yang hajikan. Tidak pernah berangkat umrah, saya sudah umrahkan beliau. Alhamdulillah karena jasa-jasanya Bapak sekalian. Jadi sedangkan iyaro neneta siapa tu macinna mingerang, macinna siara-siara pallebungenna, apalagi sosok pribadi mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappani makkeda Nabitta tu marepa tengkali kapan, "Man zarani ba'da mamati kana kaman zarani fi hayati." Nigi-nigi siaraiya, takkappoiya, lo jokka-jokka ku bolaku, masigi'ku, rimunri mateku, sisebbu neppada tu tau matena Nabitta, makkeda Nabitta, pada natessanrupa narekko engka mopa tu ku massiara lo Madinah. Iyanaro melo pigau. Ya. Agapi melo pigau, meloki lao Raudah. Agapi melo ipigau, meloki lo tapegaiwi sempajang sunna. Sempajang sunna, tamaki ri masigi alaki sunna, sebelum bangnge, purai battauwe sebelum kama alaki sunna, purai massempajang parellu te alaki sunna, ko metta-etta lettu ta masigi nappa battauwe, sempajangngi jo, nappa mangaji-ngaji wi, gapa-gapala. Makkeda malaika wi, tamanaji itu atanna Puang Allah Ta'ala. Belana pole. 10 jam nakappalaki pole kamponna, mangutusi pole Madinah 6 jam, lettu Madinah 6 jam. Aga nakkattai? Tidak ada kecuali meki siaraiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Insya, mudah-mudahan tu madising-dising, pinrangi mu Puang Allah Ta'ala, natullettu ri akkattai. Amin ya rabbal alamin. Banyak kegiatan-kegiatan lain pas sekali kita akan laksanakan di Madinah. Kita mau ke masjid-masjid yang ada di sana, kita mau ke tempat-tempat yang bersejarah dan hal-hal lain yang lain yang kita mau lakukan, ya. Mudah-mudahan sekali lagi disi-disi mana Pak sekalian. Oke, oke, sehat-sehat ki semua kita. Terima kasih, ini materi yang saya sampaikan pada sore hari ini, insya Allah bermanfaat Bapak sekalian. Perhatiannya terima kasih. Amma yatasaaluna inna ba'alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami hormati, demikianlah manasik kita pada sore hari ini. Mungkin itu penyampaian dari kami. Terima kasih atas segala perhatianta. Mohon maaf atas kekurangan yang ada. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.